chu Shirui Lily na festival amang kigouvin ahi. Shirui Lily a hi Meitei ho le Tangkhul ho hi brotherhood achepi uvin. Hiche a chun kile nem Meitei ho hi, hin thu teitei nin bon ahi tua hi. Ijat um ta hi. Ka ngailut, ka kisonpi, village volunteers ho. Tuni chan a hi nangho jal a i gam u intact ahin. Ka request nom u chu. Hiche Shirui Lily a hi, hung kile uva, i gam u hin paltan ding, buffer zone hin kho keh kigo, Meitei thisan pu Meitei chanu chapa ho hi, koima cha ahi nga na ha lou diu ahi. Mong ne jang ka hepoi, na, hoilai ka hepoi, la na tin tan diu, ahung hung chu na tu lhu diu ahi na. Violence ki promote na hipon, I gam, in defense of our ancestral land. I galmi eisat te chu.